Ya pessoal, nton nu sta na kontinuason di nos jogu. Gosi nu atxa nos amiga li. Mo ku txoma? Otilinda. Otilinda, jogu li é siginti, bu ka podi papia, si bu papia bu ta perdi. Ago, si bu ganha bu ta ganha un free pass pa show dia 10 di dizembru di Comics Tarrafal. Ok? Tá bom. Djo perdi. Abo mi ta fazeu pergunta ma bu ka podi papia. Kela ki é ideia. Bom, nu ta kontinua li sin nos amiga li dja perdi, ma na si ladu sta otu amiga tanbe. Tudu dretu? Modi ki bu txoma? Zenaide. Zenaide, djo persebe jogu é modi? Jogu nu ta fazeu kistons. Ok, bu ka pode responde ku vós, bu ka pode papia. Ago, si bu ganha, bu ta ganha un free pass, ba ta intende? Ago, si bu papia, bu ta perde uh, free pass, tá bom? Tá bom. Djo perde. Bom, pessoal, sima nhos oia, mai dja perde gosi no salário di filha, pa nós si filha ta konsigi ganha. Free pass pa show di Cómicos Tarrafal dia 10, tá bom? Modi ki bu txoma? Silvânia. Bu sta dretu? Uhum. Silvânia, inda jogu ka kumesa, ok? Gosta kumesa. Jogu é si, bu ka podi fala, si bu fala bu ta perdi, ok? Ago, si bu ganha, bu ta ganha esse free pass pa bu bai oja show di Cómicos Tarrafal y otus artista na merkadu di kultura. Tudu bom? Bu sta prontu pa nu kumesa? Bu kre bai oja show dia 10? Bu gosta di tiatru? Lembra-m bu nomi, mo ku txoma? Ok. Uh, yo sabe show é ki dia, né? É ki dia? Bom, dja kaba di ganha un free pass. Parabéns pa bo, Joy. Bom, pessoal, nu sta kontinua ta faze nos promoson di show dia 10 di dizembru. Gosi nu tene nos amiga Alana. Bu nomi é Alana, não? Bu ta konfirma bu nomi é Alana? Pelo menos konfirma bu nomi é Alana. Yeah. Yeah. Uh, Alana, jogo é o seguinte, bu ka pode papia, ok? Bu ka pode papia. Uh, si bu papia, bu ta perde. Agora, si bu ka papia, bu ta ganha free pass. Yo sta preparado? Ok. Bu kre bai ao show di Comics Tarrafal dia 10? Bu sta ta bai ou não? Ok. Uh, parabéns. Bu sta quase ta consegui. Bu kre ganha? Ka ta konsigi. E ganha un pasu. E ka ta sabe. Modi ki é bu nomi, amiga? Kemily. Kemily, ok. Odja, nos, nos, nos kuza é dia 10, e ta kumesa 6 ora di tardi. I dja bu obi ta faladu di Comics Tarrafal? Nton, ok. Bu kustuma odja alguns vídiu di tiatru di Comics Tarrafal? Ok. Nton, oji nu sta fla-u ma bu dja ganha kel free pass li, dja bu ganha ou nau? Nton, ok, bu sta di parabéns, dja bu ganha kel free pass li, bu sta pa entra, bu sta pa odja kel tiatru dia 10 na merkadu, ei? Ok. Pode fla-nu bu nomi? Eliane. Eliane, ok. Eliane, bu kustuma odja algun pesas di tiatru di Comics Tarrafal? Normalmenti dja bu odja kartaz pa li na paredi pa li pa la? Ok. Bu sabi kal ki é algun elementus di kómis Tarrafal? I bu sabi kantu edison ki ten na tiatru kómis Tarrafal? Ok, N sta ta fla bu sta di parabéns, bu sta di parabéns ou nau? Ah, ok. Bu sabe ki ora ki tiatru ta kumesa? Ok, nton dja bu sta di parabéns, bu ganha kel free pass li pa bai odja kel tiatru dia 10 pa 6 ora di tardi. Ok, bu ganha ou nau? Ok.